Khapangni takhukti bukhuk shongno hai no hai chini khorangni bisingti norongno lamsugu jungnugui mangkha je osromi jungnugui mangkha je osamatai doshami salo baksa rok khipphano e o thayo khipjaya khoinoi jungtabu oro phai sokmaika doshami ghat thayo norong nugui no mangkhana oro kabangma lukurok bangmani nukjakha te oboni logi logi lukurok oro tongoi bon nainani bagai LCD rok thepajak tei CC camera bo thepajak jungnugui mangkha norong nugui no mangkhana o Dashamighat thayo busuk lukurok bangkha tei o thayo manjaknai rok belai no khatung khajani bisingtui tongthungmani bo jungnugui mangkha tei oro crane kaisa malkhungbai osamataini mangthongno tuyo khibmani bo norok nugui mangkha tei oboni logi logi norok tabuk nugui mangkhana malkhungbai kubuni thaini osamataini mangthongno tubai phaimani belai no homdodomni bisingtui osamataino oro khibmani norok nugui no tongna hinai jungkha khayo hamta mungni bisingtui te lukurongni jugari laimani bisingtui o osamataino oro tubai phaimani norok nugui no tongna haikeno jungbai baksa kurungoi tongdi tebo juda juda mangpili rok nainani bagai lukurok belai no tongthumungni bisingtui o osamatai khibmani no nainani bagai kebo kheba mobile ni camera bai o mangpli no tisaina rungma jungnugui tongo kebo kheba tongthumungni bisingtui masamani bo jungnugui no tongo haike norok omti kheno jungbai baksa kurungoi tongni norong nugui tongna o osamataino khibnani bagai khobangma lukurok bahaike oro kuthum laikha tei o osamataino khibnai rokbo kisa kaisa jacket hai chumoi dress baisi oro khibmani jung kaisa juda khai nugui mangkha o thayo agio khai lukurok belaino phekjangnai manirok chawoi tei belaino samung sitrani bisingteisi oro kuthum laimani chunglugu tei tabukhe belaino juda khe nukha je oro CC camera thepamani bisingtei tei hapang hasteni naharmungni bai oro phaiman jangnai rok belaino kaham kurungni bisingteino o osamataino khibmani jungnugui tongo hingke norok nugui mangkhana je osamataino khibnani bagai oro ni borok rok bahaike chaitogoi tong malkhungni karinani bagai turuk borok o malkhungni osamataino karinani bagai chaitogoi tongo norok nugui no mankhana lukurokbo paithakni sal osamataino tuyo kojok renani bagai dup satrai tui khulumoi surioi khibnani bagai belaino khakhamungni bisingteino bono munei munei layakon khibnani phaiching thangoi tongo nugui no mangkhana doshami shala durga bari osamataino khibmani yagulo o Dashamighat jungtabuk phai sokpaijak te o thayo manjangnai lukurok belaino khatung khajani bisingtei oro phai manjak phaika lukurok bo belaino bangmari jungnugui mangkha turuk khe tabuk borok o crane malkhungbai o osamataino khibnani phaisingtino thangoi tongmani jungnugui tongo
norong nugoi tong na o shamatai no khipna ni bagai bahai ke bolok chai tok lai tong turuk keborok o shamatai no khipna ni bagai kaisa libai khamani bisingti chung nugoi man tongo je borok bahai ke chai tongni bisingti o shamatai no khipna ni phaijing thangoi tongo genorong nugoi no mangkhana je o shamatai no khipna ni bagai busuk jingjalok kalaina nang haifano borok paithangni salo shamatai no tuyo khipna ni bagai omti kheno je shuk samungkrak phano omono kaham te hamjang muni bising te borok omono chai togoi tongo khipna ni bagai juda juda thaini lukorok oro phai manjat phai yakon o shamatai khipmani no nainani bagai bahai ke lukuthum ongkha norong nugoi mangkha te o shamatai no khipnani bagai borok mangpliti samani bising te oro tongthungni bisingtei belai no hamjangmungni maribo chung oro nugoi mangkha chung joto no shawai mano shiri shitini raida ono tongo hayungo waisa asai faika hinke waisa o hayung no yakari thangna nango hinai mo hai kheno o shamatai bo jun tongthungni bisingtei o thayo phaiai tabo paithangni phaising thangmani chung nugoi no tongo norong nugoi mangkha je o shamatai na tabuk tuyo khiklaina ni bagai turuk khe krain malkhungbai tlangoi tongo hine yakon khamuni bisingte yo shamatai no tuyo khiklaina ni bagai lukorok belai no tongthungni bisingte nugoi tongmani chung nugoi mangkha nugoi no mangkhana o shamatai no tuyo kochogrina ni bagai bahai ke lukorok o gana phaiya kon manjak phaika tei shoshti soptomi ashtomi shala bomo hai ke borok bangya na hine yakon chungkha khlayu paithakni shala o shamatai no khipna ni bagai lukurok oro kuthum laimungni bisingtei mangpliti sama bonorong nugoi no tongna tei o shamatai no hamjangmungni bisingtei tuyo kochogrinani bagai dup satrai bai paithakni khulumungni bisingtei bono rohoroi tongmani chung nugoi no tongo norong nugoi no mangkhana bahai ke lukorok chiringmungni bisingtei te hamjangmungni bisingtei tuyo kochogri roho kahine yakon mo hai kheno bisi burum o shamatai phaimani yagulo lukorok belai no khadungmani nugjangmani chung nugoi tongo hinke chung omono shuriu phainai bisio bo o shamatai no ohma kai khano lamsokmani bisingtei bono omti kheno hamjangmungni bisingtei teisa bono rohornai hine yakon o shamatai no kaham kurungkhe tuyo kochogri rohona bagai oro je tongnai fire service ni li hahai sumjak kisa khayakon sebok khlainai rok borok tuyo kaham kurungni bisingti kochogri rimani chung nugoi no tongu turuk khe hinke faide jung tebo mohai mangpli rok norongni buskango tubui phainai hine yakon
tei chung nugoi mangkha lukorok o Ossa matai no khibnani bagoi mokhango rongrok silaya kon tongthungni bisingtui bono paithakni sal hinaya kon bono tuyo kojogri mani chung nugoi no mangkha tei lukorok tabuk o pukhirini turuk khe sakao kasamani bo chung nugoi no manai tongo hingke norok o mahai no chungbai baksa kurungoi tongdi tebo dal bidal mangplirok nainani bagoi lukurok tabuk turuk he khaloboi naising tongo tebo Ossa matani mangthongno khibnani bagoi hingke oron thaini konor yakarai borok paithakni sal hinaya kon hamjangmungni bisingtei bono yachangmungni bisingtei bono tuyo kojogrinani hinaya kon oro thaio manjak phaika kwbangma juda thaini lukurok tei chung nugoi mangkha lukorok gana o tongoi nugoi maya phano oro kaisa LDCS ni kaisa TV hahai songsajak oboni bisingtei borok Ossa matai no khibmani nainani hinaya kon teo Dashamighat Ossa matai khibmani pandao phai manjaknai hinaya kon chung khanaka je Tripura hasteni mantri Manik Saha tei bini logi rang mantri Jishnu Deborma tei bini logi hukumu bedekni mantri Sushant Chowdhury bo phainai hinaya kon chung khalobo yakon naisingoi tongo turuk he kubuni juda thaini Ossa matai ni mangthongbo oro khamtamungni bisingtei tubai phaimani chung nugoi tongo tei lukurok bo obono nainani bagoi teisa kuthum laimani bo chung nugoi mangkha khamtamungni bisingtei o Ossa matai no bo oro lamsongna bagoi lukurok kuthum lai tongo turuk he hingke chung naioi mannai je lukurok bahai ke teisa Ossa matai no oro khibnani phaisingtei thangnai hinai ke norok naioi tongdi o mangplirok no nainani bagoi
हिंखे न रंग नगोय न मांखाना जे मालखुंबाय तेसा गुबुननि थाइने असा मातायनो खेबनानि बागै बाहायके फायलाय दं ते लुकुरक बो अबनो नायनानि बागै गुथुम लायमानि न रंग नगोय मांखा सिकांगो जरा खाजंग मा तुइखे लुकुरक हाय न हाय ओ असा मातायनो खामता मुंनि बिसिंतुइ ते जुगार लायमानि बिसिंतुइ बनो लामसुगै नाहारमानि जों नुखा जेसुक हरथुग्रुक लुकुरक आसुंनो बांग्रो रुकुंमानि नरंग नगोय न मांखा जे अ दशमी सालनि या गुलबो तिनि 7 तारिखनि सालबो और बाहायके लुकुथुम उंमानि जों नुखा हिने याकन खाखायु लुकुरक जेसुक हरबां तेबो और फाय गुथुम लायनाय हिने याकन कायसा कायसा के असामातायनि मांथंग रगर तुबै फायमानि नरंग नगोय न तंखाना हिंके ओ असामातायनो तेसा अब हायकेनो खुम शहर मुंनि बिसिंतै बनो तुयो कचगै नाय हिने याकन जों नगोय न तंगु ते और फायर सर्विस नि हाय कायसा लिजुमजा कसा खायाकन बरकबो ओ असामातायनो हामजों मुंनि बिसिंतै ते खुलुमानि बिसिंतै बनो लामसुगै तंगु पायथाकनि साल हिने याकन हिंके न रंग नगोय न मांखाना एएमसी नि आदं रक बाहायके ओ असामातायनि जे सामुं नांमानि मानुय रंग न तुयो कसग्रिनानि बागै तुरुक थांगै तं ते अब हायकेनो कायसा कायसा मालखुंबो और फायमानि जों नगोय न तंगु हिंके न रक खालबै नायसिं तंदि जे ओ असामातायनो बाहायके तेवैसा तुयो खिनायना नाय हिने याकन हायनो हायनो रंग नगोय मांखाना एएमसी नि आदं रक बाहायके ओ असामातायनो क्रेन बायके तुयो असामातायनो खिबनानि बागै लांगै तं हिने याकन हिंके फायदे जों नायलायानो जे ओ असामातायनो खिबफानि एएमसी नि आदं रक बुसक जरा तुय सामुं क्राक खायमुंनि बिसिंतै जों नगोय तं ते बरक खालबै नायसिंनि बिसिंतै ते ओ असामातायनो पायथाक सालनि बिसिंतै हामजोंमोननि बिसिंतै रहरना बागैनो बरकर कायसा टीम ख्लायाकन मानजाक फायका हिंके लुकुरकबो ओ मालखुंगानावो तुरुक खे बांमारि जों नगोय न मांखा
Norok nugoi no mangkhana turuk turuk khe AMC ni adong rok Ossa matai no crane bai tlangna ni hinayakon bahai khe kaisa li bai khawi tong Norok nugoi no mangkhana Ossa matai ni mangthong no bahai ke khipna ni faising tui tlangoi tong te o thayo je CC camera ni CC camera no karoibo oro lighting rok bo norok nugoi mangkhana kisa juda khe je Bharat ni kaisa bana hai khlaiyakon oro tisajak te stage khai khamta mungni bising tui tong thungni bising tui borok Ossa matai no khipna ni bagoi borok oro borok oro phaiman jakha hinayakon hinke norok turuk turuk obo haike no chini mangpli rok no nai tongdi chini khorang ni bising tui norok nugoi no mangkhana turuk turuk khe Ossa matai no dukhoi bai khawayakon crane malkhung bai bahaike tlangoi tong opo khiri ni phaisingo Baksa kheba crane malkhung bai Ossa matai no khipna ni bagai tlangoi tongo te baksa kheba AMC ni adong rok yak bai no phikungo balmani bising tui Ossa matai ni mangthong no khipna ni bagai tlangoi tongo Norok nugoi no mangkhana dukurok hai no hai Ossa matai no tuyo khiklai bagai bahaike jugari layoi te khamta mungni bising tui haksal tong tutui no bono paithak ni shalhine ekon khipna ni bagai tlangoi tong te lukurok bo obono naina ni bagai bahaike opukhiri gana o phaiakon kuthum laikha norok nugoi mangkha hinke chung phaide omtai kaino turuk turuk norok no mangpli rok phunugoi tlangnai Ossa matai Khibimani pukhiri no norok baksa kheba saime tongkhana je omo tamo pukhiri hinai hinke chung sawai mano je o pukhiri no haura nodi hinayakon sinimung mano hinayakon hinke norok nugoi no mangkhana Ossa matai ni mangthong no AMC ni adong rok bahaike pal khlaiyakon tuyo kochogori rohona ni bagai tlangoi tong te lukurok bo o mangpli no tisalai tongmani bo chung nugoi no tongo turuk turuk khe mohai khe no Ossa matai ni mangthong no crane malkhung bai khe bahaike tlangoi tong
Norong nugoi no mangkhana AMC ni adong rok bahai ke Ossa matai ni mangthung no tuyo kochok de nani faising tui telangoi thangka mohai khe no lukorok hamjamung ni bising tui paithak ni salni mukumu hinaya kon oro phai kuthum laimani bo norok nugoi no mangkhana baksa Ossa matai ni mangthung no ba crane bai khe tuyo kochogoi di mani chung nukha te baksa khe ba fikungo balmani bising tui no chung nugoi mangkha turuk turuk khe hingke oro phai manjangnai lukorok okra chakra simia charai khonai rokbo Ossa matai khibimani no nainani bagai oro phai manjangmani chung nukha. Hingke norok nugoi no mangkhana AMC ni adong rong no karoibo lukorok bahai khe bangmari bangkha hinayakon ani yakshi yagra lukorok bangmani norok nugoi no tongkhana oro okra chakra simia charai khorai no khoboi sikla sikili rokbo manjak phaimani chung nukha tei oro AMC ni adong rok o crane mal khungbai no Ossa matai no khibimani norok nukhana hingke churuk turuk chung obo teusha nainai je haino hai Ossa matai ni mangthong rok oro tubui phaimani hingke norok khaloboi naising tongde chini o mangpli ni bising tui. कार्निवल ऐसा बड़ा मसाला सा मीठा मसाला ने मांस भाजा कौन ही इंजन कने किको पागन किको ये वजह एयरटेल में या फर्क काम खुल गया है कारण एयरटेल यूजर का प्रॉब्लम
Norok nugoi no mangkhana o thayo phai manjaknai lukurok Ossa matai no Khibimani paitha Khibimani o mangpli no nainani bagai bahai ke luku thumungai yakon phai manjakha tei oro kuno mungsa jungjal ungyani bagai police rok bo security ni samung khlaimung ni bisingtei oro phaya kon manjak phaika hinke norok oboni logi tei bo nugoi mangkhana je o Ossa matai Khibimani mangpli no naisingmani bisingtei lukurok bahai ke naisingraijak khaloboi tebo turuk turuk khe Ossa matai mangthong oro phayano hinai no borok khaloboi oro khatung khajani bisingtei naisinglai jung nugoi no tongo tei oro tabuk Ossa matai ni mangthong phayani bagai borok baksa kheba beralai tongo baksa kheba charai khornai tui yakon chalainani bagai yakon phalnogo hablaijak tei baksa kheba paithakni salni mukumu hinai yakon dol baya bai kok salaimani bo jung nugoi no tongo Ang signal one. norok o thayo crane malkhung no karaibo tebo nugoi mangkhana je oro NRDS bedekni sebo khlainai rokbo oro Ossa matai Khibthani je samung tangnai rok tuyo ko jogoi ta thang thukhinoi eba lukurokbo oro kebo mungsa jungjalo tak lai thukhine yakono boro kaisa boot oro tuboi phaimani bo chung nugoi mangkha hinge jungte bo nugoi mannai oro ni dal bidal mangpri rokbo hinge norok omo haikheno chungbai baksa kurungoi tongna tapokdi
Norok nugoi no mangkhana je lukurok jesho khor bangra rok ahai kheno yakshi yagra no karoibo tebo turuk khe bangmani jung nugoi tongo kebo kheba lamao kebo kheba pendel buskango kebo kheba chamung nungni phalnok buskango kebo kheba dolbaya bai kokslai mungni bisingtui jung nugoi no mantongo Paithak shalni Ossa matani mangthongno khibnani bagai oro lukurokno karoibo AMC ni adong rokbo belai no khatung khajake khaloboi naisingjak kubuni thaini Ossa matani mangthong rokda oro phaino hinayakon hike norok nugoi no mangkhana lukurok bahai ke khalob mungni bisingtui turuk khe oro phai manjak phaika tei borok paithakni shalno mukungmo hinayakon khao muituna rungni bisingtui no oro phaiakon manjak phaimani norok nugoi no mangkha jora korok lomoino AMC ni adong rokno karoibo NRDS ni sebok khlainai rokbo butuyakon oro naisinglaimani jung nugoi no mangkha hinayakon hingke turuk jung haike no khaloboi naisingjak bufuro kubuni thaini Ossa matani mangthong rok oro phaino hinoi haima logi no tewaisa haino hai khamtam mungte jugari laimungni bisingtui Ossa matai no khibmani mangpli norok nugoi mannai hingke mohai kheno chungbai baksa kurungoi tong
जों दाबुक दशमिघाट फाइमान जांनाय लुगरक बाय थाइसा थाइनि कगलाम सालायनायानो फायदि हिंके जों दाबु तुरुक तुरुक शेप मांखा हिंके लुगरक बाय कक सालायनानि बागै जायतकनाय प्रथमे আপনাকে এই মন্ত্রী মূর্তি বিসর্জনের দিন উপলক্ষে শুভেচ্ছা জানাই। আমিও আপনাদের শুভেচ্ছা জানাচ্ছি। আপনি এখানে এসে কেমন লাগছে? ভালোই লাগছে, এখন অবধি দেখতে পারিনি, মাত্র এসেছি, অপেক্ষা করব দেখার জন্য। আগের বারও এখানে এসেছেন কি? প্রত্যেকবারই আসি দেখার জন্য। কেমন লাগছে এখানে এসে? খুব ভালো লাগছে। ধন্যবাদ আপনাকে। हिंगे जों खानाय नो मांखाना कायसा जिनि बुखुकनि खुक्तुई जेबो अरो फायागन बेलायना तंथकाहिनै बो सालब्रुम न अरो असामाताय खिबमानि नायनानि बागै फायो फियाबा तिनि खे किसालेरनामानि बागै बो अरो फायागन असामाताय खिबमानि मांथंरक न नुगैमान लिया हिनेयागन जुनो साइख्लानिखा के फायदे जों जुरुक तुरुक ते बलुकरक बाय क्रक सलायनानि बागै जायतकनाय हिगे नरक मोहायके न जों बाय बाक्सा कुरुंगै तंदि जों शेप मांखा हिंगे न थाइसा थाइनि बरक बाय क्रक सलायनानि बागै ताबुक रुतुगैनो तंगु मां खाइके जों बरंनि खुक्ति बसावै माननाय जे बर अर फायाकन बाहाय मा तंजाखा हिंके जों ताबु तुरुक तुरुक कायसा शेप साब बरक मां खाइके न बरक बाय कक सलाय नायनानि बागै जायतो गयनाय लेनाय
Norok turuk nugui no mangkhana malkhung bai bahai khe Ossa matai ni mangthong no tuboi phai tong hinaya kon hike mo hai kheno Ossa matai ni mangthong no bo crane bai khlai ya kon AMC ni adong ro khibna ni phai singtui langoi no tong nai hinaya kon norok nai tongdi hai no hai teisha khamta mungti jugari laimani bisingtui Ossa matai ni mangthong no bo khibna ni bagai thangoi tongu telugurok bo turuk khe oro bangmani bo norok nugui mannai Lukorok mo hai kheno khatung khajani bisingtui Ossa matai ni mangthong khibnani ba nainani bagaya kon oro phaya kon hai no hai teisa kuthung naimani sungno goi mangkha baksa kheba mobile bai mangtui tisanani bagai oro phaya kon manjak phaika tei oro thayo sebo khlainai rokbo lukurong no shep shaplinani bagai chai togoi no tungu okra chakra shikla shikli te charai no karaibo oro phaimani sungnugoi no tongu hige norok turuk mo hai kheno chini mangrini bisingtei naioi tongdi je Ossa matai no sakang ni jora haike bahaike khi phinai khatung khajani bisingtei lukurok khalo boinai singjak tei Khabisingo surimung khlaijak je Ossa matai bongno paithakni salni dino borokno hamkorai khei tinthukhinai tei borokni je mujungmarok bo mukthang khaithukhinai kon borok surilai tongu jugari laimani bisingte khamtamun bisingte bususe tongthok Ossa matai no khibmani salno rugaya kon hike norok nugui mankhana je oro khungsaya khungni malkhung Ossa matai ni mangthong no tuboi phai tongu hinaya kon hike jung turuk nugui mankhana lukorok bahaike teusha oro bangkha phai manjaknai lukurok mungsa jungjalo kalayani bagai police rok bo borongni samungni bisingtui amono naigoloi tongmani bo jungnugoi no tongu turuk khe tabuk boroko Ossa matai ni mangthong no crane malkhunga nao tangoi tongu khibnani bagai Kena rogani yakshi yagra nugoi no mangkhana je lukorok bahaike bangkha kubuni Ossa matai ni jorao ষষ্ঠী সপ্তমী অষ্টমী ni salo mohaike bangmani jungnugoi mayakhu pia ba doshmi ni dinobo je lukorok bangkha mohaike no tini 7 October ni salo bo lukorok bangmani jungnugoi no tongu hingke norok tabuk naioi tongdi je MS ni adong rok bahaike Ossa matai ni mangthong no khibnani bagoi akon nainai hinai akon borok tabuk turuk ko Ossa matai ni mangthong no khibnani bagoi chai togoi no tongu
turuk borok tabuko oshamatani mangthongna dukhuibai khawayakon train malkhungbai khe tuyo kochok renani bagoi chaito naharoi tongo hinayakon chungkha khayo norok nugoi no mankhana police ni logi logi oro BSF rokbo lukurok norok nugoi no mankhana police ni logi logi oro TSR rokbo faiman jakha lukurok mungsa jungjalo kalayani bagai o shamatani mangthong khibnani bagai chubachu khlainani bagai lukurok shepshap bisingtei o shamatai khibmani nainani bagai oro faiman jakha TSR AMs tei NRDF ni nugui no mankhana o shamatai no lamsongnani bagai pendel baskango khantam nairongni logi logi oro je burirok borokni culture dress bai phaiakon manjak phaika tei jugar laimani dubshatrai songmani bisingti borok o shamatai ni pai thangni salo lamsongnani bagai yakon khadung khajani bisingti boro orok tongthongmani jung nugui mankha hike lukurok botabuko o shamatai ni mangthongno khibmani nainani bagai belai no bangmari jung nugui mankha serai rogo oro belai no khadung khajani bisingti
Bye, bye, bye. Mona, mona. गाट्टाखाली करून ना गाट्टा या नव्हतं की गाट्टाखाली करून ना
আচ্ছা আছে আমরা বেড়ে যাবো নাকি মাসি সাইডটা একটু মাসি এদিকে
Aw norok chini mangpli bising tui nugui no mangkhana je horung mani yagulo borok rok bahai ke oro bangkha tei o thayo faiman jangnai lukurok bangmani bagai kebo kheba o osamatai mangthongno khibmani nugui manliya phia ba hakjal tongtui phano borokno nainani bagai shep khlai rijak oroni adongrok hike faide jeng turuk turuk tebo nalayanu o mangprini bisingtui je osamatai mangthong khibnani bagai tebo da phai hineyakon norok nugui no mangkhana o Dashamighat osamatai khibmani thayo phaiakon lukorok bahai ke bangkha lukorok bangmani bagai oro yakung rinani nishi shep shap kurui hineyakon jung nugui no tongo phia ba turuk turuk o thaini borok rok busuk jarati bangno tabukbo khaloboi naisingjak Sungtini nugoi mangkha a Dashamighat ni osamatai khib thanio chubachu khlaina bagai police TSR CRPF NDRF te AMC ni samung tangnai rokbo phaika hinei hike norok turuk turuk chini mangpli bisingtui naioi tongdi je borok bahai khe oro phaimanjangnai rokno shep shap khlairi thayo mungsa jungjal ungyani bagai hinke tebo khaloboi norok naising tongdi je osamatai ni mangthongbo turuk turuk tebo da phai hineyakon
norong nugoi no mangkhana o Dashamighat o phaiman jangnai lukurok o samatai khibimani no nainani bagai oro kuthum laiya kon ajugjak fia ba borok jungjalok laiyani bagai no police rok borok no oro ni kornona ni bagai saklai tongo te AMC ni adong rok bo borok no kornona ni bagai no kok rioi tongo hinke norok turuk chini mangpli bisingti nugoi mannai je o samatani mangthong rok tebo phai tongmani hinke sung shawai mano je o samatani mangthong oro kabangma juda juda thaini oro no phaiya kon khifainai hinoi tei je kotor club ni o samatani mangthong tongmarok borok oboni yagulo phainai hine kon chungsai mano obono nainani bagai no lukurok khaloboi naisingoi tongmani chungnugo Au norok chini mangpli bisingti nugoi mangkhana je oro osamatani mangthong rok tupnani bagai oro lukurok kuthumlai tongmani borok no mungsa jungjalok laiyani bagai no police rok tei AMC ni adong rok kaisa dukhoi khamani bisingti borok no oro phaimani bagai borok oro kaisa shep thlai rikhaine yakon sungnugoi mangkha tei tini a osamatani salno kitingoi Carnival Festival program ni bisingtei je club ni osamatai ni pendel rok kaplayung no borong no sokatri mani bisingtei yasa goina nai hine yakon bochung shawai mangkha हिंखिनो रंग नुगोइनो मांगखाना जे ओ दशमिघाट फाइमान जांगनाय लुकुरक बाहायके खालो बयनाय सिंजाक ओ सामातायनि मांगथो खिमानि नायनानि बागै जे सुख हरथुगु आसुनो बरक बांमारि नरक नुगोइनो तंखाना तै तुरुक आ ओ सामातायनि मांगथं रकबो फाइमानि सुं नुगोइ तंखा हायनो हायते वाइसा खामता मुंते जुगारि लाइमानि बिसिंतै बनो लामजक संनानि बागै लुकुरक कुथुम लाइमानिबो नरक नुगोइनो मांगखा लुकुरक बेलाय बांमारिनि बागै AMC नि आदं रक तै पुलिस रक अ लुकुरक न अ थायो तंफानो किसिसा जागा रिनानि बागै बरक न कयि तंमानि बसुं नुगैनो तंगु अ सामातानि मांथं मालखंतै तुमनानि बागै लुकुरक गोबांमा उंमानि बागै फाइमायाव तंखा अ बागैनो बरक अ थायो मानजाक फाइनाय रंनो
Oroni kononani bagai shaklai mani bo jung nugoi no tongo. Faide hinke norogo nai tong de chini mangpli ni bisingtei osamatai ni mangthong bahai ke khiglai hinai. Tabuk norok nugoi no mangkhana je osamatai khibmani yagulo tewai sahai no hai songhoti club ni osamatai ni mangthong oro phai shophai ka te norok nugoi manai o osamatai ni mangthong nobo crane malkhung bai khlai yakon bahai ki tuyo kosogoi dinai hike norok nai tong di mo hai kheno chungbai baksat kurungai tei norok nugoi no mangkhana a osamatai ni mangthong malkhung tui tupmani yagulo lukurok bahai kheo boni ukluk ukluk gobang ma khai kon bangkha te o thayo yakong rinani bo shep shap kurui jung nugoi no tongo hine yakon kebo kheba mangpriti samani bisingtui te kebo kheba o matai no shuri mungni bisingtui bo lukurok o osamatai ni mangthong gana thango yakon shuri laimani jung nugoi no tongo te AMC ni adong robo crane malkhung se kawo yakon borogo osamatai ni mangthong no khiklainani bagoi chaitung mungo khalo boinai singjak turuk turuk te bo mohai kheno te bo malkhungni Tibo malkhungni shakatui osamatai ni mangthong no tuboi phaimani norok nugoi no tongkhana hike hai no hai mohai kheno tini raja khoragulini joto osamatai ni mangthong o haura nodi ono khibnai hine yakon norok nugoi mannai lukurokni bangmani bagai osamatai ni mangthong no malkhung tui tupnani phanosi shepstap kurui jung nugoi no mantongo fiaba police rok chaitok tongo o malkhung no turuk turuk he haura nodini ganao phainani bagai tei norok nugoi no mangkhana osamatai ni mangthong malkhung tui tupmani kaisani yagulo kaisa obo hai kheno phaiei tongmani norok nugoi no tongna chini i mangprini bisingtui hingkhe norok sawai manna je 2019 bisio corona bemar tongmani bagai kahamkhe osamatai palai jagliya fiaba taklai 2020 ni salo osamatai no kitingai lukurok belai no hodom dodom ni bisingtui bono
राजाखर आगुलेनि गोबां माथाइनि असा माताइनो अर खिबनानि बागै जायतं मुंगर नखर लायजाक अ मांपिलिनो नायनानि बागैनो लुकुरक बेलायनो खातुं खाजानि बिसिंतै बांमानि बनरक नुगैनो तंना तै मुंगनां क्लाब पेन्डेलनि असामाताइ रक अबनि यागुलो खिबनाय हेनायनो चुंसावै मानो अबनो नायसिंगैनो लुकुरक जेसु खरथुक फानो खालो बय नायसिंजा नरक नुगैनो मांखाना लुकुरक बांमानि बागै बाहायखे AMC नि आदं रक ते पुलिस रक ब चाइतो गैतंगो जे लुकुरक अर गोबां माखैता कुथुम तखिनै कुथुमखाय अ असामाताइनि मांथंनो गाहाम कुरुंनि बिसिंतै अ हावरा नदियो खिक्लाय मांलाक अबनि बागैनो बरक चाइतो गैतंगो लुकुरकनो जे मानसाक अरनि करनानि बागै फियाबा लुकुरक बांमानि बागै अ थायो शेपसि गरैखा बाजानानि नरक नुगैनो मांखाना साइडिक जराव असामाताइनि मांथं गाहाम कुरुंनि बिसिंतै खिबमानि फिया बाताबुक लुकुरक बांमानि बागै तुरुक तुरुक असामाताइनि मांथंनो खिबना फानोसि लुकुरक बांमानि बागै शेपसाब मायाव तंखा हिंके फायदिसुं नायलायानो जे अ असामाताइनि मांथंनो बाहायखे ताबुक बरक खिबनानि चाइतंनाय नरक नुगैनो मांखाना चिनि बसकांगो ताबुक संहति क्लाबनि असामाताइनि मांथं फायै सकफायका जों खाखायो पयला अ असामाताइनो नतुयो खिक्लायनाय हिनै बनो तुयो खिक्लायनानि बागै AMC नि आदं रक चाइतुक मुंनि बिसिंतै ताबुक मालखुं साकाव क्लायमानिबो जों नुगैनो मांखा तै तुरुक तुरुक ताबुक अ असामाताइनो बांलाओ ख्लायदा ना क्रेन तै खायाकन लांनो नरक नायै तंगि आव हिंके नरक नुगैनो मांखाना आ असामाताइनि मांथंनो खिबनानि बागै AMC नि आदं रक बाहायके जायतक लायतं तेयावबनि लगे लगे खामतामनाय रकबो तामयनो तंगो जुगारि लायनाय रकबो रिवयनो तंगो खादुं खाजानि बिसिंतै पायथांनि सालो असामाताइनो खिबनानि बागै तुरुक तुरुक नरक नायै तंदि AMC नि आदं रक बाहायखे असामाताइनि मांथंनो खिबनानि बागै तलांनाय नरक नुगैनो मांखाना लुकुरक बांमानि बागै असामाताइनि मांथंनो खिबना फानोसि थाइसि गरैखा याकुं रिनानि हिंके बरक ओ दुखै खामुंनि बिसिंतैनो लुकुरंनो बा थाग्रे तनि जाक ताबुक तुरुक तुरुक AMC नि आदं रक असामाताइनि मांथंनो खिबनानि फायसिंगनो तलांगै तंगु कतर मांथंनो ख्लाय क्लेन तुई तलांनाय ते चिकन चिकन असामाताइनि मांथं रंनो खाय बांलाओ ख्लायनो तलांगै तंमानहि नरक नुगैनो तंखाना महायखेनो लुकुरक खातुं खाजानि बिसिंतै अ असामाताइ खिबमानिनो खालो बय नायैनो तंगु
norok nugoi na mangkhana AMC ni adong rok Ossa matai no khibnani sikang bahai khe bono khulumung te shorimung ni bisingtui bono khibnani naitong tabuk turuk Ossa matai no tuyo kosokrinani bagai borong nayei na tongo tei lukurok bo je mangsang mangpliti sanai mani bisingtui oro phai manjak phai mani chung nugoi na tongo fiaba lukurok bangmani bagai mungsa jungjalo klainai hinoi police rok tei TSR rok oro phai manjang nai lukurok no konore rohoma bagai tabuk o haura nodi gana o lukurok asuk bangmani nukjakliya fiaba gana gini borok ajuklai no khaloboi nai tongo o Ossa matai khibmani mangplino norok nugoi no mangkhana songhodi club ni Ossa matai no khibnani bagai tabuk AMC ni adong rok chaitoklai tongo krain malkhung bai khlaiakon dukhui khamung ni bisingtei bono khibnani bagai borok o Ossa matai no kitingoi akon no basalai mani jungnugoi no tongo tei norok bo boni logi nugoi no tongna hine akon khakhlaio paithak sal Ossa matai no nainani bagai hingke norok nugoi no mangkhana shorimung ni bisingtui bahai ke Ossa matai ni mangthong no turuk khe khibnani phai jingtui tlangoi tong tei lukurok bo mangpliti sanai no tongo tei kebo kheba obono shorilai no tongo norok nugoi no mangkhana o Ossa matai ni mangthong khibthani o lukurok bahai ke nainani bagai bangkha mangpliti sanani bagai tei police rok shepsi manliya lukurok no oroni nornani bagai asuke borok bangmari bangkha a paithakni sal Ossa matai no borok hamjangmani bisingtui rohornani naimuni bagai hamtamnai tamoi no tongo jugari lainai relai no tongo mohai kheno borok khakhamungni bisingtui bo munui laiyakon Ossa matai no borok khibnani phaising tlangoi
khibnani faisingti tlangoino tongo tei oboni yagulo turuk kaisani yagulo kaisa obo haikeno khibnai norok haloboi naising tongdi sungbai kurungbai Tinia a Dashamighat Thayo Faiman Jangnai Lukorok Ashukhe Bangmari Bangkha Police TSR CRPF ni Borok Rokbo Borokno Shamlogoi Mania Umani Sungnogoi no Tongu Mohaikeno AMC ni Adong Rokbo Turukhe Kaisa Ossa Mwtai ni Mangthongrokno Khibnani Bagoi Saitogoi no Tongu Lukorok Bangphano Borokno Oroni Konornani Borok Saitok Phano Shaklai Phano Borok Oroni Konorna Phano si Thaishi Kore Borok Thangoi Tongnani Ashukhe Borok Bangmari Bangkha Tinini Apai Thak Chalo Ossa Mwtai Khibimani mangpli no nainani bagai lukurok ashukno kuthum laika borokno jungjalok layani shepna harmuni bisingtui dukhoi khafanosi borokno atkiman Obo haikeno turuk Ossa Mwtai ni mangthongno khibnani saitok mungo AMC ni adongrok saitogoino tongo tei na tlangoi tongmani Thayo Faiman Jangnai Lukorok tebo Bangmani Bagai AMC ni Adongrok Tabuk Dukhoi Khamungni Bisingtui Lukorokno Mathagri Tinmani Norok Nugoino Tongkhana Obo Haikeno turuk Borok Bodol Khlaiakon Ossa Mwtai ni Mangthongrokno Khibnani Faisingtui tlangmani Norok Nugoino Tongna Raja Khor Agolini Dal Bidal Thaini Ossa Mwtai ni Mangthongrok turukhe mohaikeno phaimani jungnogoino tongo tei AMC ni adongrok turukhe Ossa Mwtai ni Mangthongno khibnani bagai borok baskango thangoino tongmani jungnogoino tongo tei lukurokbo obono nainani bagai belaino bangmari bangkha
Norong nugui no mangkana AMC ni adong rok Ossa matai ni mangthong no belai no caring ni bisingti tlangoi tongo te naikoloi tongo turuk mohai kheno Raja Khoragulini joto Ossa matai ni mangthong rok oro phai manjaknai hinei yakon chungkha khayo Norok poila na nugoi mangkhana a haura no diwo Ossa matai ni mangthong Khibimani bisingtui poila no Durga mata ni Ossa matai ni mangthong khibjago oboni yagulo tongnai Ganesh Lokhi te Kartik borong no bo Khibimani jung nugoi no tongo Norong nugoi no mangkhana ma Saraswati te Kartik no Khibimani yagulo tabuk Ganesh te Lokhi no khibna phaising no tlangoi tongo AMC ni adong rok Banglati khlai yakon Chikon mangthong rong no khai Banglati no khiklai tongo te kotor Ossa matai ni mangthong rong no khai krenti khlai yakon tlangmani jung nugoi no tongo obo khai kheno turuk te bo Raja Khoragulini dal bidal thaini Ossa matai ni mangthong rok malkhungti khlai yakon tuboi phaimani norong nugoi no tongna Kuthumoi tongyani bagai saklai mungrok hor tongo hinei yakon borok kuthumlai tongkhai Ossa matai ni mangthong no kaham kurungni bisingtui khiklai mangla khinei yakon borok turuk khe borok no o thaini kornona ni bagai sawoi tongo Norong nugoi no mangkhana Crane malkhung ni bisingtui bahaike o mangthong rong no turuk khe khiboi tong tei joto thaini Ossa matai ni mangthong rok bo obo haikheno turuk khibjangnai hinei ekon norong nugoi mannai Norong nugoi no mangkhana tabuk Raja Khoragulini dal bidal thaini Ossa matai ni mangthong rong no malkhungti khlai kaisa ni yagulo kaisa obo haikeno phai tongo te lukurok bo te bo bangmani bagai Police te CRPF rok borong no samlogoi se manli yongmani jung nugoi mangkha
Tinini a Ossa Mwtai Paithak Shalno Rugoi Lukurok Belai no Khadung Khazani Bishingtei O Ossa Mwtai no Shurila Yakon Borokoro Kuthum Laizak Tei Turuk Kemo Haikeno Norok Chini Mangpli Bishingti Nugoi Mangkhana Tabuk Malkhungni Chikon Ossa Mwtai ni Mangthong Rokno Sakang Haura Nodio Khiklainani Bagoi Tlangoi Tongo Hinei Tei Kotor Rokno Khai Train no Khlai Yakon Tlangnani Bagoi AMC ni Adong Rok Saitok Turuk Norok Mohai Keno Nugoi Tong na Chini Mangpli ni Bishingtei Ossa Mwtai ni Mangthong no Krenti Khlaiakon Bahai Ke Tlangoi Tong Hineiakon Tai AMC ni Adong Rok Kubuni Thaini Phaimani Ossa Mwtai ni Mangthong Rok bo Obo Hai Keno Khiklainani Hinei Kha Khaiakon Norok Nai Tungdi
lukurong no jungtini obona awai mungrinai je a Dashamighat ni Ossa matai mang Khibimani mangpli rong no nugyarok chini a dadak sidang mangpli ni bisingtui norok khaloboi nogo tongtui no nayoi tongdi norok chini mangpli bisingtui nugoi mangkhana te khungsa malkhung no te khungsa malkhung go Ossa matai ni mangthung tuboi phaimani
Norok Chini Mangprini Bishingti Nogoi Mangkana, Chini Buskanga Ossa Mataini Mangthongno, Krenti Klai Khiklainani Bagai, Lukorok Obono Nainani Bagai, Busuk Banglaika, Te Mangpriti Shamungni Bishingti, Borok Obono, O Thayo Thangoyakon, Basamani Bo Norok Nugoi Tongna. Camera. Norok Nugoi no
mangthong Khibimani tuyo kochogoi rohormani mangpli no mukumu khlaya kon narugnani bagai lukurok tewai sahai no hai kuthumlaya kon mangpliti sanani bagai oro faimanjangmani nugoi no tongna mangthong tuyo kochogrinani chaitok mungo AMC ni logi logi NDRF ni borok rokbo oro phaya kon chuba chukhlaimani norong nugoi tongna
চলো যাই গিয়া Bui Khibimani, no rong no goi no tong na.
norok nugoi no mangkhana a Ossa matai ni mangthong khibnani nainani bagai lukurok oro phai manjaknai lukurok konor phano te oisa hai no hai oro phaiakon kuthum laikha turuk turuk khe Ossa matani mangthong khibna phainai rok dal bidal thaini oro phai manjakha mani norok nugoi no tongna tei khamta mungte jugare lai mani bisingtei bo oro DJ hai kaisa rsamungni bisingtei bo o Ossa matai khibmani no lamjak sokmani norok nugoi no tongna Chini a dadak sidak mangplini bisingtei ni bagai sok phaimani norok nugoi no tongna tei lukurok bo je suk horthuk asuk no bangmani norok nugoi no tongna
bagui o thayo manjangnai lukurok busuk jora tuikhe bangkha norok nugoino tongna chini akathar mangplini bisingtui hinke turuk tebo dal bidal thaini osamataini mangthong khibnani bagai malkhungo khlaiakon haino hai phaioi sokphaimani norok nugoino tongna lukurok ashuke khadung khajani bisingtui o matai khibmani no nainani bagai khaloboi naising tongmani tabo borongni o khaloboi naising tongmani muk thangnani phaisingti no nugoi tongno Go.
রাস্তা দিয়ে আমরা বেরিয়ে থেকে Nugui no mankana a Ossa matai ni mangthong khibnani nainani bagai সমস্ত ব্যবস্থাপনা আছে এবং মাঙ্গলিক অনুষ্ঠান আমরা করছি। এখানে কোনো সাউন্ড সিস্টেম, ডিজে সিস্টেম কিংবা ঢাক বাদ্য নিয়ে প্রবেশ নিষেধ। আমরা ব্যবস্থা মাঙ্গলিক অনুষ্ঠান মায়েরা বোনেরা উলুধ্বনি শঙ্খধ্বনি দিয়ে মাকে বিদায় জানাচ্ছেন, ঢাক বাদ্য দিয়ে মাকে বিদায় জানা হচ্ছে। সার্বিকভাবে বলবো আমাদের আগরতলা পৌর নিগম কথা দিয়েছিল পুজোর আগে আগরতলা শহরকে সুন্দর পরিচ্ছন্ন রাখা হবে, মায়ের আগমনটা সুন্দর থাকবে এবং মায়ের গমনের ব্যবস্থা যেমন তত্ত্ব সংসদ দপ্তর করেছে, মাননীয় মন্ত্রী সুশান্ত চৌধুরী এবং সরকার করেছে, পাশাপাশি আমরা আগরতলা পৌর নিগমে আমরা সবাই মিলে আমাদের টিম ওয়ার্ক আমরা এই কাজটা শেষ করছি। আগমন এবং গমন সবটাই সুন্দর হয়েছে। এই মূর্তি বিসর্জনের মধ্যে অংশগ্রহণ নিয়েছে কি বললেন? এই মূর্তি বিসর্জনের মধ্যে কতগুলি ক্লাবের প্যান্ডেলগুলি মানে অংশগ্রহণ নিয়েছে? না, গতকালকে অবধি তো প্রায় 200-র উপর হয়ে গেছে। আজকে এখন থেকে আপনার সকাল থেকে আরম্ভ হয়ে 40টার মতো হয়েছিল, এখন কার্নিভালে আর প্রায় 50টা আছে। তা আমার বিশ্বাস nếu mà xin cả là tôi đi
আয়োজন আপনি বল মায়ের বহন মায়ের বহন এই আয়োজন আপনাদের সবার অংশগ্রহণে এভাবে রঙ্গময় হয়ে উঠেছে যেখানে সার্থকতা ভাষায় এই চূড়ান্ত থেকে সেই চূড়ান্ত জায়গায় আমরা কিন্তু পুরনিগমের এই সার্বিক ব্যবস্থাপনা কৃতজ্ঞতা প্রকাশ করতে পারি ধন্যবাদ জানাতে ব্যবস্থাপনা কার্নিভালের আয়োজন কার্নিভালের বিভিন্ন খুঁটিনাটি বিষয় যার মধ্যে আমাদের এই মঞ্চে এই ঘোষণা মঞ্চে সাত ফুল ও আসনের শিল্পীরা এবং সেই সঙ্গে হলুদ ফলে ও সংস্কৃতির মাধ্যমে প্রতিটি পুজো আয়োজনকে স্বাগত জানানো আমাদের প্রতিমাকে স্বাগত জানানো প্রতিমা নিরঞ্জনের পর্বকে মাঙ্গলিক ধরিতে আনন্দময় ধরিতে তরঙ্গায়িত করে